Karıcığım, Çok beklersin. siz bu abla kardeş dış güzelliğiniz kadar biraz da iç güzelliğinize mi önem verseniz acaba? Hı? Bir şey diyeceğim abi. Sen ne olur ne olmaz. Bu gece içeride bekleriz, tamam mı? Sıkıntı yok. Bu iş bende. Burası ne böyle ya? Sen yine de fazla alışma. Yarın yine kaldığımız yerden hayat aynı dertlerle devam edecek çünkü. İşte üf, hevesimi kırma be. Gel. Eyvallah. Hoş bulduk. Oo, güzelmiş. Ben buraya daha önce gelmedim. Burası mı? Teşekkürler. Gel bakalım. Teşekkür ederim. Merci. Beğendin mi? Teşekkür ederim. Oh. Abla yeter artık lütfen. Seyran. Bak bırak kız eğlensin. Ya belki de hayatında ilk defa böyle bir gece yaşıyor. Rahat bırak kızı. Bak dün arabadan inerken morali çok bozulmuş. Abi söyledi. Ya, Gevşesin biraz. ya alışık değil Ferit, görmüyor musun ya? Biliyorum Seyran alışık olmadığını. Tamam bir şey yok. Biz yanındayız. Sen yanındasın. Sakin. Baksana şunlara. Bir şey diyeceğim. Abime bak. O bile maymuna dönmüş. Bırak gevşesinler. Fuat. Fuat. Hani sordun ya Ferit'e neden seni seviyor ustam diye. Aman nasıl diye. Dinliyorum. Heh. Senin bir suçun yok. Bunlar küçük ya ikisi. Evet. Ondan. Hayvanın bile küçüğü sevilir yani. Yine hayvan olduk iyi mi? Senin bir suçun yok. Bizim seninle kaderlerimiz aynı. Vallahi bak söylüyorum. Biz büyüyüz ya, sevimsiz. Bunlar küçük, o yüzden tatlılar. Ne kadar sevimliler. Doğru vallahi ya. Hiç bu şekilde düşünmemiştim biliyor musun? Çözdüm. Allah. Hayda. Ne oldu? Niye kesildi ya? Aa Seyran, sen çalsana piyano. Hadi, çok güzel çalarsın. Hadi çal. Pardon? Yani Suha senin kafanla iyice gitmiş. Uçmuş senin kafan uçmuş. Yani Seyran'ın piyano çalma ihtimalini söylüyorsan manyaksın kızım sen. Siz ikiniz bana mı gülüyorsunuz? Yok canım biz diye ya. Ya sana değil de şimdi böyle çıkıp burada piyano çalmam falan komik ya. Komik ya, komik. Komik. Pardon. Buyurun efendim. Piyano çalabilir miyim acaba? Anlayamadım. Bir sorar mısınız? Piyano çalmamda bir sakınca var mı? Tabii. Ben hemen sorup geliyorum. Aa, Seyrancığım sen bunlara asla bakma. Ben senin ne kadar iyi çaldığını ben biliyorum. Biliyorum. Şey yapma. Buyurun efendim. Piyano çalabilirsiniz. Teşekkür ederim. Allah Allah, bayağı gidiyor ya. Oğlum ne kadar içti? Çok içmedi. İşleri merak ettim ha.
Oğlum sen yandın ben sana söyleyeyim. Niyeymiş o? Kız seni kendine kör kütük aşık eder. Ya abi bırak. Beni bu zamana kadar hangi kız kendine aşık etmişti? Allah'ın Anteplisi mi aşık edecek? Göreceğiz aslanım. Göreceğiz. Çok acayip değil mi ya? Bana da tuhaf geliyor. Ya tamam. Her şeyi geçtim. Yeteneklisindir, biz görmemişizdir de. Kolsuz Necip seni nasıl sevdi ya? O adam var ya benden nefret eder, nefret. Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Sevdiği hali buysa nefret ettiği halini düşünemiyorum bile öyle söyleyeyim. Ablacığım biraz yavaş mı acaba? Ha? Ya Seyran ya. 40 yılda bir dışarı çıkıyoruz. Hani yarın yokmuş gibi yaşayacaktık ya, öyle demedik mi? Dedik de alışık değilsin ya ondan diyorum. Ya Seyran abartma ya. Bir sal kız artık. Hem bak Halis Ağa yok. Ha? Kazım Baba yok diyeyim ha. Ailenin ha. Ve buradan kalkıp eve gidince hepsi olucuyu ama. He, şu kızım içine. Hadi. Nasıl, sen söylemedin mi? Neyi? Siz alışverişteyken Ferit Kazım Bey'i aradı. Aa. Suna bu akşam bizde kalabilir. Şaka. Ferit Korhan'ın farkı budur işte. Kızları nasıl mutlu edeceğini her zaman en iyi o bilir. Değil mi Seyran? Arar mısın? Kim? Sence? Bir aç istersen merak etmesin. Ya Seyran bir dakika, bir saniye. Yani şimdi biz bu akşam istediğimiz kadar dışarıda kalabilecek miyiz yani? Abla abartma. Ya. Ya Seyran, karışma artık kıza. Evet Sunacığım, bu akşam istediğimiz kadar dışarıda kalabiliriz. Sen eğlenmene bak. Yanıyorsun Fuat abi. Gel. Abla biz bir lavaboya gidelim mi? Benim çişim yok. Oğlum karını tuvalete götürsene küçük hayvan. Benim de hiç işim yok. Elimizi yüzümüzü yıkayacağız zaten abla. Aa. Ha? Gel Seyrancığım ben sana eşlik edeyim. Buyur. Suna ya ne komik kızsın vallahi. Hı. Ben daha iyi çalıyorum piyanoyu. Vallahi ben artık sizi hiç şaşırmıyorum biliyor musun? Bak. Bak. Seyran çalmaya devam etmesin diye parça çalmaya başladılar. Ne ayıp ya. Dans edelim mi? Hı? Dans. Ha? Dans etmeyelim ya. Ya. Ne olur ya. Ben dans etmeyi çok seviyorum. Onu da biliyorsunuzdur tabii de. Yorulduk artık Suna, boş ver. Biliyoruz ama babam öğrettirdi bize hepsini. Ama ben hep Seyran'la dans ettiğim için bugüne kadar hiçbir tane erkekle dans etmedim. Ya ne olur ya.
Hadi dans edelim. Hadi ya ne olur. Tamam hadi edelim ama çok kısa, tamam mı? Tamam. Hadi gel. Kafan çok güzel oldu Suna. İyi misin? Suna? Suna, iyi misin? Hı? Hı? Ne oldu? Az önce beni neden istemediğini anladım. Küçük değilim diye. Suna saçmalama. Hadi gel masaya dönelim hadi. Ne olur, ne olur. Biraz daha dans edelim ne olur. Tamam, tamam edelim. Ağlama. Gel. Eğer küçük olsaydım belki Seyran'ın yerinde ben olabilirdim. Zaten herkes Seyran'ı daha çok sever biliyor musun? Annem mesela. O dayak yerken kendini siper eder biliyor musun önüne? Böyle durur. Ben dayak yerken kaçar gider pusar bir yere. Suna, tamam düşünme böyle şeyleri. Bak ne güzel eğlenmeye geldik. Hı? Hadi. Tamam hadi dans edelim. Gel. Tamam ağlama. Ama sen dün beni babamın dayağından kurtardın. Teşekkür ederim. Rica ederim. Öyle bir şey olsun istemem. Evet. Seyran Hanım, Bir şey mi oldu Abidin Bey? Suna, sen gerçekten iyi değilsin. Kimseye. Suna Hanım. Yalıya gelecekti de bir değişiklik var mı? Ben ona göre araç ayarlayacağım. Evet evet. Bizde kalacak. Sorun yok. Tamam. Tamam. İyi misin? Neredeydiniz? Ya biz Suna ile biraz... Dans ettik Seyran. Ne dansı ya? Ferit. Ayakta duracak hali yok. Abartmışsınız iyice. Ya tamam bir şey yok. Çok kısa dans ettik. Çok istedi diye. Ablam. Seyran gelmişsin. Abi Seyran böyle işte. Adamı böyle yarı yolda bırakır. Yok be oğlum ne yolu? Bir lavaboya gittik geldik abartma sen de ya. Neyse ya. Kalksak mı? Hadi. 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 Bir saniye bir dakika geleceğim şimdi.
Ne oldu abi? Bir sorun mu var dışarıda? Yok. Sorun içeride. Ne oldu? Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Ha? Az kalsın Seyran Hanım görüyordu lan sizi. Abi, vallahi ben de şoktayım. Yani kız bir anda öptü. Afalladım. Ucuz atlattık Ya Allah. bırak Ferit. Bak ben senin kötülüğüne konuşmam. Elimde büyüdün neredeyse. Ama yaptığın iş değil. Yapma. Ben ne yaptım ya? Allah Allah, kız kendi öptü. Sarhoştu diye öptü o da. Yarın hatırlamaz bir Ulan şey yok. oğlum hatırlamazı mı var? Hem sen niye açık hava bırakıyorsun ki? Yakışıyor mu oğlum sana? Abi sen hayırdır ya? Hı? Abi o belindekisini biraz fazla gerdi galiba. Hı? Çok mu yoruldun? Hayırdır? Oğlum tamam Seyran Hanım görmedi de yani şimdi mekanda birileri fotoğraf çekmiş olabilir. Ne bileyim kamera var mekanın ıvırı zıvırı. Onu o zaman düşünürüz. Ortada fol yok, yumurta yok. Germe beni. Neyse sen hesabı hallet. Ben de bizimkileri toparlayayım. Hadi. Abi. Seviyorum seni. Eyvallah. Ferit. Ne? Kapıda basın varmış ya. Ne yapalım? Arka kapıdan mı çıksak? Yok. Karım yanımda işte. Bir şey olmaz. Çıkalım ön kapıdan. Suna. Kız sarhoş. Yani yarın bir gün babası televizyonda falan görsek kötü olmasın. Yine aşırı haklısın be abi. Tamam öyle yapalım. Sen magazini hallet. Ön kapıda magazin varmış. Arka kapıdan çıkacağız, tamam mı? Ne? Magazin mi? Bir şey yok ya, arkadan çıkacağız. Hadi. Abla hadi gel. Gel. Kalkmamız lazım. Hadi çabuk. Bir koluma. Allah. Oh, ay aman çeker misin elini Allah Allah. Abla Ceyran. iyi misin? İyiyim. Ayağım kaydı. Abi bir tamam, şey oldu. siz Ben dinlenin de artık, eyvallah. Anlamadım. İyi misiniz? Suna Hanım yardım etmemi ister misiniz? Sen mi yardım edeceksin bana? İyi misin? Işıklar kapalı Allah'tan. Umarım kapı kilitli değildir. Merak etmeyin. Bende anahtar var. Biri görse sorun çıkar mı? Ha? Biri görse sorun çıkar mı diyorum. Yani kimin göreceğine bağlı. İstiyorsanız bizim terastan girelim. O ne demek? Saçmalama Ferit ya. Ablam bu haldeyken mi gireceğiz terastan? Doğru diyorsun. Ne konuşuyorsunuz ya? Bir şey yok, bir şey yok. Ha? Seyran ben seninle yatayım mı akşam? Tamam. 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 Lütfen ya. Kazasız belasız girelim hadi. Yavaş yavaş. Tamam. Ben odaya geçiyorum. İyi geceler. İyi geceler. Abi. Bir şey diyeceğim. Çok özlemişim seni. Ben de. Gel. Ferit. Çabuk. Kalk. Hadi. Tamam hadi. Yenge iyi akşamlar. Seyran. Siz bana iyi geceler demeyecek misiniz? İfakat Hanım. Abla. İyi geceler İfakat Hanım. Seyran bir saniye bir öpeyim elinizden. Abla. Fuat. Ferit bu ne hal? Yenge alışık olmayınca çarptı biraz. Yo iyiyim ben. Suna kes.
Bu yaşınızda hala terbiyenin sınırlarında dolaşıyorsunuz. Hadi hudut öğrenememişsiniz. Yazık. Nasıl bu kızı bu halde bu eve getirebilirsiniz? Ya ağam görse? Doğru. Aklınız kıt mı sizin? Yenge abartıyorsun. Ayıp oluyor misafirin yanında. Kes sesini, karşılık verme bana. Zaten yüz verdikçe iyice tepeme çıktın. Ben bu yüzden mi izin aldım Halise ablam? He? Rezil kepaze olun diye mi? Yenge tamam abartma. Ne rezilliğimizi gördün. İfakat Hanım, ablamın bünyesi alışık değil sadece. Kimse rezil olmadı, merak etmeyin. Seyran tamam sen karışma. Fuat, sen odana gidebilirsin. Yenge bunları yarın konuşalım istersen. Şu an pek yeri ve saati değil sanki. Büyüdünüz diye sesimi çıkarmıyorum. Ama ağamdan lafları ben işitiyorum sonra. Sakın beni eski halime döndürmeyin. Yenge bir şey söyledin. Ben de bir şey söyledim Fuat. Abi tamam. Sen nasıl bir evde büyüdün bilmiyorum. Ama bu evde böyle terbiyesizliklere yer yok. Of yenge. Tamam yeter ama lütfen. Yakalanmazsak bir sorun olmaz sanmıştım. Öyle olur ya genelde. Özür dilerim. Karşılık verdiğim için de bu gece için de bir daha olmaz. Çıkın çabuk odalarınıza. İfakat Hanım bir öpeyim. Allah Ha. lütfen. İyi geceler. Sus artık ya. Aslı. Sus yapma hadi. Be! Nerede kaldınız siz ya? Sana ne oldu? Artık gerçekten Pelo. Senin ne işin var burada kızım ya? Ferit bir durur musun? Şu an burada olmamdan daha büyük bir problemimiz var. Ne? Yusuf. Ne? Buraya çıkarken Yusuf'a yakalandım ben. Ne yaptın ne yaptın? Ya bir anda oldu. Seninle konuşmam gerekiyordu. Merdiveni çektim karşıma Ya çıktı. sen ne yapıyorsun Ferit ya? Ha? Aramızda olan her şeyi gidip sevgiline mi anlatıyorsun? Ne yapıyorsun? Gidip tuvalette mi arıyorsun sevgilini? Ben anlatmadım. Ne diyorsun Seyran? Ben duydum sen ablanla konuşurken tuvalette. Ha. Ben seni oradan hatırlıyorum. Ama saçların çok güzelmiş şu an. O gün yolarken hiç hatırlamadım. Delireceğim ben ya. Vallahi delireceğim ben. Ne dedin? Kim olduğunu biliyor musun senin? Bir şey demedim. Arkadaşlarıyım dedim. Kesin inanmıştır. Kesin. Of. Ya burada olduğuma göre işte sorun çıkmadı. Bu akşamlık bir sıkıntı yok yani. Sen gerçekten inanılmaz birisin ya. Gerçekten. Öyle mi? Bravo. Gerçekten ele vermediğim belli. Teresa çabuk. Nasıl senin? Hadi Pelo. Sultan. İfakat Hanım'ım kahve yapmamı istedi size. Sen uyumamış mıydın daha? Hanımım uyumadan uyumam ben. Kahveler 4 oldu bu arada ha. Maalesef çok uykusu var. Ne dediğinin farkında bile değil. Evet çok uykusu var. Sultan madem uyumadın niye bize şey yapmıyorsun söylemiyorsun hı? Ben bu halde geleceğinizi nereden bileyim Ferit Bey? Afiyet olsun. Sağ ol Sultan. Ya abla kalk uyuma daha üzerini değiştireceğiz. Of. Allah kahretsin. Kalk diyorum. Pelo hemen gidiyorsun buradan çabuk. Ferit tamam bir sakin olur musun? Ben gideceğim zaten merak etme. Ben sadece sen telefonlarıma dönmeyince konuşmak istedim. Özür dileyecektim senden. Açmamışım işte Pelo. Açmamışım. Niye zorluyorsun? Açmamı bekle o zaman. Bak haklısın. Ben biliyorum son zamanlarda çok abarttım. Yani özellikle spor salonuna gelip Seyran'la konuşmamam gerekiyordu. Bunu da biliyorum.
Ama kafam allak bullak Ferit. Yani bazen ne düşündüğümü bilmiyorum. Bana da hak ver biraz. Benim de kafam allak bullak Pelo. Ben de ne düşüneceğimi bilemiyorum. Ne yapayım? Ne istiyorsun benden? Sen de gördün işte bak kızın sevgilisi gelmiş. Dedem anlamasın diye bir şey yapamıyorum çocuğa. Kıza bir şey diyemiyorum. Dedem bu oyunu öğrenirse bana ne yapar? Farkındasın değil mi? Bir de zırt pırt odaya giriyorsun Pelo. Yapma ya. Biliyorum. Tamam. Ben toparlayacağım, düzeleceğim yani, tamam mı? Merak etme. Eskisi gibi olacağım. Ferit, bir yanım seni çok özlüyor ve seni kaybetmekten korkuyor. Hepsi bu. Beni kaybedersen bu tavırlarından dolayı kaybedersin Pelo. Başka bir şey yüzünden kaybetmezsin. Merak etme. Etmeyeceğim. Ben zaten farkındayım hatamın. Bu kızın sevgilisi yılda nasıl işe başlayabilir ya? Şaka gibi. Pelo. Ben iyi değilim ya. Ne olur. Kafamı biraz toparlamam lazım. Hadi git. Ne olur. Evet, bak bu kadar çok stres yapma, tamam mı? Ya her şey olacağına varır zaten. Buradayım ben. Yanındayım hep senin. İyi mi? İyi, bir şey yok. Sen gidebilirsin sevgilinle. Ne de olsa öpmelere doyamamışsındır. Yok yok. Koltukta yatacağım. Gece gece ne olacağı belli olmuyor. Seyran ya. Biz kanepede yatardık, çocuk yatağında yatsın. Saçmalama abla ya. Ne saçmalıyorsun sen? Uyu artık hadi. Ablana bak ablana. Abla kardeş ne kadar farklısınız ya. Suna insan. Bir de kendine bak. Vicdansız. Aa. Tüh. Sen yanlış tercih yapmışsın be Ferit'ciğim. Keşke ablamı alsaydın. Ömrümüzün sonuna kadar bunu söyleyeceksin değil mi Seyran? Ömrümüz derken? Ya öyle konuşmadık mı? İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta. Ömrümüzün sonuna kadar. Karıcığım. Ferit, iyi geceler. İyi geceler karıcığım. İyi geceler baldız. O ne be? Sabaha kadar böyle horlamayacak değil mi Seyran? O ne ya? Tuşu mu varmış onun? Basınca horlaması kesiliyor. Çok iyi. Bir şey diyeceğim. Keşke senin de bir tuşun olsa be Seyran. O kadar güzel olurdu ki. Aa, ben hayatta horlamam. Horlamaz. Kesin. Of yeter ya, uğraşamayacağım artık seninle hadi. Bu kitapta mıy bir kitap. Sen okuyordun değil mi bunu? Seyran. Benim hiç uykum yok ya. Ne yapacağız? Az önce dedim ya Ferit'ciğim. Gitseydin sevgilinle beraber. Hı? Beraber böyle sarılıp uyurdunuz. Oh ne güzel. Yok ya. O gece çok kızdım ben ona biliyor musun? Belli sinirlendiğin. Gördük. Sana bir şey diyeyim mi? Şu Yusuf muhabbeti de bayağı bir mevzu da. Bunu bir ara oturur konuşalım seninle tamam mı? Ferit. Git yat be adam be. Yat be adam hadi. Git de uyuyalım artık ya. Şurada da ne sıvışırdım ha.